Ng'a nkoearigani barenge ase ekio naki totakorete buya, nonye nkorenge tobwenerete gochakera igaa. Chinko chiria aye ngocha gwota. Ebitugi. Ebitugi. Morero torima. Eh bono. Ebitugi ebi bono noo togochakera. Tochakere Mwaka ebitugi. karibu. Eh, Karibu. ebitugi chinko echi bono nabo chiare koretwa rende buya iga ebitugi ase bikorigwa korwa, bicha korenda omo korenda omorebo omorero oria, igo kiarenge egento kere sacred, yaani egento Kenka buna namasabo egento gete ki'engencho getenene sana ase egesaku ki'omogusi okorenda omorero, eyio emineti ng'a nokotwara oboremereri gete, naende nochia korenda nonya na enibo. Morero tobakorima naki ekero abanto aba bagoteba ng'a aye tata aye, onga buna oyio kwarimeti omorero. Ekore ekero bakora omonto onga buna omonto omwetweka nkobogeka, abanto baku omonto arimeti arimeti omorero gose onde oteba ng'a tata tari morero narimeti. Nigo arendete boronge kabisa, na akarenda ne ching'aki chiaye achirendete buya. Na kobua ebitugi nabio bono are koreta abeke abwo, na omonto oyo oyo okorokwa ng'a nere oyo iga omosegi, nere ore koboa naende omonto orenge omonto bw'engencho, naende omonto ogitete omochie oye buya, nere ore gocha komosomia chingencho chia ekegusii. Aetire amanye ng'a ekegusii ninki koba omogusii, koba got koba omomura bwa egesaku, ogosomiwa kabisa gogocha korwa aria bono riburwa abwo, igo obete omonto oisaine, naende oratige oragende amatuko make igo ochi ko naye ochi konyora omochie oo. Eki nabo eki engencho y'ogochia riburwa erio. Omosegi, omosegi.